Elva peatreener Veiko Hann. Veiko, palju õnne võidu puhul esiteks. Mäng läks veidike nugadele. Mis sa vahel poistele rääkisid riietusruumis? Ega seal väga midagi on. Mõned asjad, mida me tahtsime natuke paremini teha, aga me teadsime, et tegelikult meil oli esimesel poolel ka päris palju võimalus. Me pidime lihtsalt need ära realiseerima, aga seal me midagi suures plaanis, mänguplaanis ei muutnud. Ja lihtsalt see realiseerimise väikse, natuke rohkem agressiivsust keskväljal ja kõrge pressingu puhul, et need siis toimisid ja nii ta tuli. Kas see pärnakate teine värav veidikene ehmatas ka, et tuli üsna lähedal ikkagi sellele nii-öelda riietusruumist välja tulekule? Ei, eks ta ikka ehmatas, et seal meil olid liinid päris laiali ja üks-kaks taha jääda sellist mängus, kus on kindlasti kolm punkti vaja võtta, et see ikkagi võttis natuke näe siin kukalt kratsima, aga tegime, sealt tõime David Lehteri sisse ja ütleme, et saime suhteliselt kiiresti mängu tagasi 2-2. Täna alustas värava suul noor Jänes Kruusi asemel, miks selline valik? Sellepärast, et Kruus on natuke vigastatud. Mängust Floraga või? Ei, see pigem on ta selline pikaajalisem asi juba, et tantsime korraks, et siin nüüd veel tulevad väga palju raskeid mänge, et loodame, et selleks hetkeks on siis natuke saanud puhata ja natuke paremas seisus. Teil on selja taiga kolmene kaotuste seeria. Okei, jah, seal oli see Florale 0-6 kaotus, aga tõmbas see veidikene maisti ka teil maha. Jah, seda küll. Meil olid siin enne Flora mängu, siis oli ikkagi selline väike koosolek ja kus me siis enda meelsust proovisime nüüd tagasi saada, et me olime natukene liiga tuimaks muutunud ja selline sügiskaamos ja sügisväsimus oli peale tulnud hooaja lõpus. Ja võtsime seal mõned sellised otsused vastu, mida me trennis natuke teistmoodi teeme ja kuidas me läheneme asjadele ja natuke tahtsime seda fanni tagasi saada ja ütleme niimoodi, et see Flora mäng oligi teada, et see tuleb raske, et aga me mingites asjades Flora mängus saime ka päris hästi hakkama ja nüüd tundus jah, et tegelikult selline entusiasm on tagasi. No hetkel ole veel kindel, et Harju esiliiga on võitnud ja teie lähete ülemineku mängudele, aga suur tõenäosus hetkeseisuga on see, et te lähete ülemineku mängudele. Ma kommenteerisin reedel Leegioni ja Kuressaare mängu ja Deniss Belov, Leegioni peatreener, ütles, et ta ei jälgi hetkel esiliiga mänge, aga vahel andis teada, et ta teie mängu praegu jälgis. Kas sa jälgid Premium liiga mänge just Leegioni omasid? Päris eraldi niimoodi ei ole Leegioni mänge jälginud, aga mul on Premium liigas mõned head kolleegid, kes lubasid minuga vajadusel jagada enda materjale. Ja ütleme, poole silmaga olen ikkagi Leegionit ka jälginud, ikkagi tean, et mis seal toimub ja kes seal aga sellist põhjaliku analüüsi veel siia mani teinud ei ole, et aga nüüd üks-kaks mängu veel ja siis tuleb hakata sellega tegelema. Eks peab vaatama ka sellise vastase vastu, nagu meie umbes on, et igat mängu seal ei ole mõtet neid väga analüüsida ka, et pigem siis vaadata selliseid mänge, kus nad saavad ise domineerida natuke rohkem ja selle põhjal, eks me siis teeme ja korraliku analüüsi kindlasti. Aitäh, Veiko, ja edu! Jõudu teile!